iferu tiwonetsetsa kuti kumene zimachoka zinthu timayitanitsazi zina tingoyamba umachitira konkuno tere factory ya fertilizer zakhazika kale tikuyamba production konkunonso komanso zinazo nzakuti mafuta amene pokagula kunjako tikagule pa mtengo wa theka kuti kuno zithandizire koma wena adana nazo zimenezo chifukwa safuna kuti phindu lawo lithe ayi ndiye nanga zinazi muchita bwanji kaya ndi sugar atu mtengo wambutsika simenti mtengo wambutsika chifukwa wena tinatumikira kuti akungochira mwadaladala takapeza akatenga zinthu aupangira umakasunga ati zikasowa ndi azigulitsa pa mtengo wokwera zuchitikatu kwankuno chifukwa chosakondana amalaito kharokha. Mu video iyi tiyendere limodzi ndikamati tiyendere limodzi chifukwa pali information imene yofunikira kwambiri komanso Malawi ina aliyense akuyenera kuyitsata komanso kuyidziwa. Information iyi ndifuna kwambiri. Yeah, anyway. Ndinaona kuti lero ndithu Lazarus Chakwera ali ku Kasungu. Kumene ndithu akuyankhulaso kuona kuti akuti ayamba kumanga makampani a fertilizer. Kusalima kuti anthu a Malawi adzigulira ku Malawi. Fertilizer. Okay. 1. 2. Akukamba nkhani yokhuzana ndi kukwera kwa zinthu mitengo. Kuti anthu akumakweza dala kuti achakwera makamaka aziwada anthu komanso alide boma ili kana boma ilipita. Anthu akumabisa chanchani zambirimbiri. Therefore ndikumanena kuti ndifuna tiyankhe mafunso amene mabwinobwino moti wina aliyense video iyi ikamata akhale kuti watulapo china chake kuti okay kuti vuto nchakuti kuti nkhani ndiye chakuti okay chabwino. 1 chimene chimachitika funso ndino kuti ndi chifukwa chani katundu akumangokwera. Ndi chifukwa chani katundu alibe control pansika. Akungokwera basi anthu akungokweza. 1. 2 ndi chifukwa chani boma likungoyankhula sikupangapo kanthu. It's like mene ali Trump muja mene amankhula I'm disappointed with Putin koma zimene sizabwino koma no sakuchitapo kanthu kweni like kuchita chinthu kuti akuluakule anthu amene mukudziwa bwinobwino so inu kuti kalekale kumakhala ndithu kupanga control mitengo even m'mashopo muja boma limabwera nkuyangati uyu akupanga zakuti mtengo pansika mushopo kuti umakhala controlled, right? Osati kungoyankhula kokha ngati komano mtengo jo makhala controlled. Boma limonetsapo mphamvu koma boma waye silikuonetsa mphamvu pa chinthu chikhala chikudula. Ndi mafunso amenewo ndi amene tiyankhe pano panso komanso ndi chifukwa chani ngakhale zonse zikuchitika koma still ku banki mukafunse kuti $1 ali pabwanji 1,733 kwacha. Nanga randi ili pabwanji ku bankiko 98 kwacha randi tu chabwino. Ndezi mafunso onse wati wayankhe mwabwino kuti mumvesese kuti okay kodi vuto ndilakuti. Yes, crisis imene ilipo vuto lenileni limene lilipo ndilokhudzana ndi ndipereka ndiyankhula mwa example kuti aliyense amvetse bwinobwino. Iwe uli ndi business yako. Eventually business yakoyo ndiwe ndithu supplier wankulu ndithu umakatenga ndithu katundu uja mmakontena mmachane muli mosemo umakatenga ku dziko la kunja, right? Moda ku China, moda kuti ku South Africa kakuti kulikoseko. Komano katundu amene iwe umaoda uja mwachidziwikire kuti sungaode mmakwasha. 1 sungaode mmachane mmakwasha ukuyenera kuoda $, kapena marandi kapena mu currency scenario se koma sungaode mmakwasha. Iweyo uli ku Malawi
ndiye business yako mukuza kuti Malawi kumala kuti makampani ambiri opanga zinthu zambiri timadalira kupanga import kuyitanitsa kuchoka kunja singano yemweyo laser yemweyo ndiyeno chimachitika ndichi iwe ukunyamuka kupita ku banki nangasi business yako kupanga makwasha iwe kunyamuka ndi mamiliyoni zako si mamiliyoni upita nazo ku banki ukauza banki munthu une ndopanga business kanunga ndimatenga kunja kubweretsa kuti makontena magroceries aja chani peza magroceries amachoka kunja amenacha ngakhale maona ku shop chani kuti wa shop akagula akawada makwasha kwa Burundi komano amene akuyitanitsa ene boyo sakubweretsa mujani sakuyitanitsa makwasha akuyitanitsa mu foreign currency ndalama zakunja chabwino ndiyeno katundu ujayo iwe wapita ku banki ukufuna kuti a banki akusinthe akupatsa chani akupatse $, akupatse marandi akupatse machani kuti iwe utumize utenge ndalama zopita nazo kunja ukatenge katundu ujo bwere nayo mdziko la Malawi upange business yako. By the way, mukapita ku banki amene mapita ku banki anthu pena pake pamakhaji skrini njonji amalemba foreign currency mzapange check memba chapo bwinobwino amene kuiko kuti $1 1,700 chakuti randi siku naso 100 kwacha randi ilipa 90 chakuti kwacha iweyo ndalama ije kuti akupatse kumekuja ku banki kuja always answer yomakhala imodzi akule tilibe forex that's it. Ndiwe munthu wa business wapanda upanga business sudya upanga bwanji pamakhala alternative ina pamakhala njira ina second option and is the only option right left for you. Imene ndimene makhala option njira imodzi yokha imene yatsala basi sungapanga palibe njira ine mungapange umazungulira umapita kuseri umakampeza wacha wina wakali nawo ndalama madollars aja maranda aja ayinazo ndalamazo I think thameni nduti wakunja amene osati wakunja I mean wakunja kwa bank tena kuti black market kuti mvane bwino black market my brother nde munthu watenga black market ndalama zali nazo ndakuuza kuna kuti ata ufuna marandi ufuna madollars ufuna majani okay ndili nawo koma nakasiya wadziwa kale kuti ndalama ili pa demand amakuuza kuti akule ndalamayo ine dollar ndili nayo koma yanga ndogulisa 5,000 ngati simufuna pita ku bank ngati simufuna pita ku bank so kulibe then you all stranded mulomwe ukula dollar ija pa 1,750 or 733 kwacha iweyo ndalama dollar ija ukuyigula kwinako ukupuputa misozi kwinako ukufenthera ukulira ukutuluka mamina chifukwa $1 ija ukuyigula pa 5 chikwantere 5,000 $1 ija. You understand? Kuti upeze $2 upereke 10,000 right? Ndiyeno iwe unyamukala baba utenga zindalama zija utenga dollars zija unayenza ndalama zambiri za millions zambiri muri utenge madollars ambiri koma umatenga utani ochepa udziwa kale fa pa distance yako rumwe marandi ku banki ku Malawi kulibe iweyo chimene kumapanga njani umampeza doba black market ya randi ile pabanje 250 takuti 260 then iwe kutani mulira randi ja kuigulabe mulira
fa ku banki kulibe ukuyitengera ndija uyigula pa 2 chakuti mulo mwana nte chakuti pacha upita nayo ukodera katundu kunja ukula naye ndeno iwenso pano katunducho kabweretsa ku Malawi ukumamugulitsa molingana ndi mmene iwe dola chonayipezera kuti ndalama yako ija ipezeke ituluke ndalama yako ija ukumagulitsa katunducha mwamulingo ona kuti ndalama yako imene waulotsa ija irani ituluke. That's it. Ndeno why boma sili kumachita pa kanthu pankhani ya mitengo, because they know kwena kuti vuto loyambirira lomakhala bomalo fa ndalama isakupezeka nayo, forex isakupezeka nayo, ndi mphamvu azipeza kuti abwera akuuza kuti ase chipisa kana kwakuza kuti ndichipisa ba mandipasa madola kodera madola ndapeza molira kana kuboma licha kana kumango yankula iyayi apange adala makuti apange adala boma limakhala ndi control. Mudzaona bwino nthawi yake anthu ogulitsa kaunjika anayesetsa kuti anakapanga mademo ku parliament mungati mukumbukira kenako anazanena kuti tikupasa ndiyani fo ankana kuti mabelo akudula ndi anauza kuti yani anauza tikupasa ndiyani tikupasa ndi madollars tikupasa forex. Yes, nde it's like anawagulitsa forex mumtengo wene ndi anauza kuti koma pasapezeka urani pasapezeka udulisa zinthu. Yes, boma likhoza khala ni mphamvu ngati ndalamayo ngati forex yo ili nayo, koma ngati forex yo boma silina kupase ndati boma silingakhale ni mphamvu pene mwamvetsetsa pamenepo. That's why solution yena kuti apo pali kupasa ndalama simakhala yayitali, imathira pa njira program iji upeza kuti akapandaso kuwapasaso basi mabelo chamadulaso pano what happened pano kwa mabelo chinachitika ncha ananga kodla nthawi imene basi sana apatseso. So same applies to cement. I think panali ka video kana I think ndakapanga download ndakasaka sundukaonaso muna munakaona inano ka video kamene wina wakamadandawula kuti cement wafika koma pangabe for 2000 cement wafika koma ochepa angotenga anthu ena ake okhaokha odziwika. If you remember ka video kamene kana simadusiso masiku ambiri ka video kamene kamene ali nako I think it will help koma ndimafana kapange post ka video kamene kaka. Yes, solution imene angapereke a vitu mbiko mumba singakhale solution ya Italy chifukwa tengoza kuti okay anapasa ndalama anthu aja tingolekezera apasa ndalama kuti za cement kuti okay ma forex yo ndi iyi ndeuti kuti vuto lithe ndeuti forex azingo apatsabe and khatu pali forex yo ndeuti pazakhaso mbolaso nde chimnange chipange control iwo ndicho khacho chimene iwo apereka pa forex. Koma ngati sanapereke forex nde bibiyanga bange nde olo iniyo mutakhale inu yanu ake business iniyo mwalira ndalama business yanu mwayoda mwalira kwambiri ndalama yanu mwayipeza mwalira kwambiri situkamba za anthu amene mmakawada mmakwacha tukamba za anthu amene akawada zinthu za $, kuti zinthu zikufike ndi mashopomo kuti zinthu zifike m'maholesolomo chifukwa pali wina wake amene ambwesa zimakontena right. Nde the same thing iweso simunganati akulu simunganizo zochita mnandipasa forex ndapita ku bank forex sinaipeza ndifaka kungwe ayi pano pa makuti akukweza dala zinthu simufuna akukweza malingana mmene ndalama ayipezera. Nde solution ndiyo tani solution nditi solution is easy, solution ndiya simple kwambiri right. Solution is so easy. Solution ndiona kuti forex yo ku bank iko ipezeke. That's the only solution. Forex yo ku bank iko
ipezeke. Basi. Kuti munthu akafika ku banki akakatenga ku banki kucha. Chifukwa availability ya forex ku banki kungoti apezeka forex ijayo ndalama ija. Ma businessmen ndikuyamba kukatenga ndalama ija ili babwino kwambiri. 1000 chakuti ili babwino kwambiri. 90 chakuti osakona ndalama ili babwino kwambiri. You understand? Ikazangoti yamba kupezeka, then ndalama forex sizakhala pa high demand. Automatically black market imafa. Completely imafa black market. Surusanga cancel business. Black market is after that. Then nangasi why black market imadula for ndalama chili pa high demand. Chimene si chili pa demand. Chimene si tukuzoka enu za ma business, amapanga ma business demand and supply. Right? Chino chili pa demand kwambiri. Chimakhala chokwera. Koma ngati zinthu zilipo kale, forex ilipo kale. Nawo sajasa imarani so. Nawo so amatsitsa. Amati amwene. Ma business imene anthu amalenga ku bank. Ndipo singafike so olo ku 3000 simafika so ndalama ija. Chifukwa ndalama ilipo. Right? The solution ndi imeneyo. Papezeke forex. Katundu chani olo zina zimene zikusowa. Sikuti zikusowa kuti zikulibe zinthuzo. Zinthu zilipo. Chimene kulibe ndi forex. Ndalama zakunja. Basi. Ndi amene amakwanisa kuzithembayo, kuzikhapakhapayo. Ndikupeza forex pa black market. Amata akabweresa. Ndamakuza nikuti koma mukudziwa kumene ndatenga katundu amene. That's it. Ndenkhani ndi imeneyo. Yeah, that's it. Zamveka. Any question? Comment section. Apatangolongo so nkhani kuti aliyesa amvesesa bwinobwino chimene chimachitika muchichewa. Fa nkhani zambiri zimangolebe chizungu. Khanga kuti fete madya chizungu. Guys, thank you so much. Malawi and cameras.